Nyob zoo, zoo siab tos txais koj los rau lub sij hawm ntawm no. Ua tsaug uas koj txaus siab los kawm ntawv Hmoob Las Tees. Ua ntej uas yuav mus kawm ntawv Hmoob Las Tees, kuv yuav piav me ntsis txog keeb kwm ntawv Hmoob ua ntej. Peb Hmoob ib txwm ntau ntau tiam los tsis muaj kev sau ntaub sau ntawv. Yog li no, nyob rau lub sij hawm 1951 mus rau 53, cov missionary uas tuaj rau teb chaws Los Tsuas thiaj li tau tawm lub tswv yim los mus rhawv ntaub ntawv rau peb Hmoob tau siv. Cov ntawv Hmoob Las Tees no yog siv cov tsiaj ntawv Romanized Popular Alphabet los sis RPA. Yog vim li cas hu hu tias Hmoob Las Tees? Cov tsiaj ntawv Romanized Popular Alphabet no yog rhawv los ntawm cov tsiaj ntawv Las Tees los sis Latin alphabet. Txij li 1950 ntawd los mus, cov tsiaj ntawv Hmoob Las Tees no dhau los mus ua ib co tsiaj ntawv uas peb Hmoob siv thoob teb chaws. Cov tsiaj ntawv Hmoob Las Tees no muaj cov consonants, vowels thiab tones. Xam tag nrho yog muaj 26 tus raws li nram no. Cov tsiaj ntawv muab faib ua peb pawg. Pawg ib yog cov tsiaj ntawv txiv lossis cov consonants. Pawg ob yog cov tsiaj ntawv niam lossis cov vowels. Pawg peb yog cov tsiaj ntawv cim lossis cov tones. Ntawm no peb yuav los mus saib cov tsiaj ntawv txiv. Cov tsiaj ntawv txiv tab lossis cov ib tug muaj 17 tus raws li nram no. Peb yuav los mus sib cog nyeem ua ke. Co, do, fo, ho, ko, lo, mo, no, po, qo, ro, so, to, vo, xo, yo, zo.